Ad wen-d-fkeɣ xemsa les sites, cfut fell-asen mliḥ. Ad teḥwaǧem ass-a neɣ azekka. Xdem la vidéo deg favori, abonné, tɛeddiḍ sagi yiwet yiwet, fket-aɣ-d afud i wakken ad nkemmel. Amezwaru, looka.com. Le site-agi ad k-iɛawen akken ad tkreyyiḍ logo i l'entreprise-inek deg 2 dqayeq. Il suffit juste ad s-tefkeḍ le domaine d'activité-inek, le code couleur, ad k-d-ixdem les logos, ad textireḍ win i k-iɛǧeb, yerna à la fin tzemreḍ ad tmodifiyeḍ. Wis sin, palette.fm. Le site-agi ad k-d-iḥyu les photos i tesɛiḍ zik en noir et blanc. S l'intelligence artificielle ad k-d-yerr la photo-inek en couleur, résultat top. Wis tlata, gamma.app. Le site-agi ad k-d-ikreyyi iman-is des présentations professionnelles i les études-inek neɣ i uxeddim-ik. Il suffit juste ad s-tketbeḍ le sujet neɣ la thématique. Wis rebɛa, clipdrop.co. Le site-agi lɛali-t mliḥ i la retouche photo. Puisque Photoshop mačči gratuit, le site-agi gratuit, tzemreḍ ad txedmeḍ yes aṭas n leḥwayeǧ yeɛnan akk la retouche photo. Wis xemsa, languagetool.org. C'est un correcteur d'orthographe et de la grammaire. Ad k-iɛawen mliḥ ma yella tuḥwaǧeḍ. Init-iyi-d deg les commentaires ma yella tebɣam ad wen-d-xedmeɣ la vidéo, ad wen-d-sekneɣ akk amek i leḥḥun les sites-agi yiwen s yiwen.